Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ladies and gentlemen, SRJO. Alor, Julie, ousa sa va ? Ah, sa va, Saint-Gilles. Saint-Gilles, ah, dopi kan ? Saint-Gilles. Koman Saint-Gilles, ou ? Hein ? Non, nou sava Saint-Pierre. Ah bon, dakor, sa va Sergio ? Sa va Sergio. Lé bon, alor, ok. Kontinié in pé la rout ? Bin, nou kontinié la rout. Ouais. La, nou lé ousa, la ? Sur la route des Tamarins. Sur la route des Tamarins. Ouais. Voilà. Ok, bin, nou kontinié la rout, hein. Bin, on continue. Parske na François é Coco lé in ti pé pli dovan, i roul touzour, hein. Ouais, bin, i atann anou, un lieu de rendez-vous. Voilà. Dakor, bin, lé bon, alor, bin, nou ariv in ti instan. Donc, au lieu de rendez-vous, alors. Allez, au lieu de rendez-vous. Allez. Bon, sé arivé, la, non ? Ouais. Konm ti instan ? Entre deux, ouais. Ouais, direction Entre Deux. Ouais, Entre Deux, Ravine des Cabrits. Ok, alor. Ok. Eh ben voilà, Julie. Eh ben oui. David, la fine arivé, alor ? Oui, bienvenue, bienvenue à Bois d'Olive. Bois d'Olive, nou lé, alor ? Ouais, Bois d'Olive. Ah bon, na François dèrièr laba. Nou, azot. Lano lé la. Hein. Atann, sé in zé isi, lano. Ah, sé la, alor ? Ouais. Mé lé pa loin, alor. Bin, nou sava. Bin, nou gard loto la mèm, non ? Oui, non, non, c'est pas ici. En fait, il faudra remonter un petit peu plus haut après. Lé bon, alor. Bin, nou atann Sergio pou nou suiv, alor. Lé bon ? Ok. Ok, alor. Allez. Bin, ou lé la, alor ? Non, moin lé pa la, moin. Hein. Kosa ou fé la ? Bin, moin, mi alé Saint-Pierre. Bin, nou la fine alé fé in ti tour dan légliz, tout. Ah bon ? Bin, lé bon, bin, nou atann Sergio, David fine arivé. Lé bon. Épi apré, nou sava. Lé bon ? Korèk. Ok, alor. Domaz, la patisri té fèrmé, mé la rotisri osi té fèrmé osi. Non, mé pa nou manz tro, parske pétèt i paré i manz bien laba. Nou va éséyé. Mèt siro osi, i paré. Bin. Ay, ay, ay. Sé Nado. Sé isi ke Sergio i ashèt sé légim. Ah bon, sété la, alor ? Ouais. Ok, alor. Nou sava oir ali in kou ? Ouais, oir ali in kou. Alon oir in kou Nano, alor ? Ouais. Ok, alor, nou sava oir in kou Nano, alor. Ah ouais. Té la, sé in frui é légim, alor ? Frui é légim, ouais. Sé Nano. Nano, nou va pa Nano, hein. Koman i lé, Nano ? Gard Sergio, tousa. Oté. Koman i lé ? La, ou néna légim isi, koman ? Bin, nou néna dé ti légim, nou néna dé ti légim. Nano, sé ki ? Nano, Nano, pa la, li la parti fé son ti komision. Hein. La, moin, mi vien fé mon ti bazar, té la, toultan, avèk la fami, bin. Ah bon ? É bien, té la ? Lo pri lé korèk ? Lo pri lé korèk, lanbians lé korèk, si. Lanbians lé korèk osi ? Ah, oui. Lanbians isi, par isi ? Ah oui, néna touzour, touzour lanbians. Touzour lanbians, alor, hein ? Sé bon. Laba, si pa nou mark bonzour. Hein ? Parske kan néna lanbians, i fo mark bonsoir, non ? Non, mé fo mèt bonzour pou sak i oubli. Hein ? Kosa ou la pran, la ? Ah, moin la pran brèd tchoutchine, in ti pé zoignon. Eh, ou la fé sort anou lot koté, pa pou mèt an brèd isi, koi. Oté, brèd sosis. Moin la di aou, dernié kou, mi fé brèd sosis. La, mi sa fé gout aou lo vré brèd sosis. Ah, lé bon, alor, ok. Bon, bin, nou sava, alor ? É bon, nou trouv aou la-o. Alé, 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 alon, alon. Nou artrouv la-o, alor ? Ok, pa de sousi, nou trouv la-o. Lé bon, ok. Nou suiv aou, alor, hein ? Bin, vien, vien, vien. Amont anou sa, ou sa fé kui mon manzé. Lé bon, alor, ok. Bonjour. Koman i lé ? Lé la mèm, mèm. Bin, kosa ou fé avèk out t-shirt zone konmsa, sa ? Ah, mi ador koulèr konmsa, lo vèr, lo blé. Ma vi, hein, bin, la, sa rod le gaz. Bin, mé oblizé. Ah bon, la, i paré, i fo atann anou arivé avan pou le rod le gaz. Ah bin non, mé zot i ariv osi. Zot i ariv, zot néna lèr morisien, zot, non ? Ah bon, nou lèr morisien, bin, moin té an rotar. Moin an rotar. Mé ou koné, Julie, la, i fo li makiy ali avan é tousa, é tousa. Non, bin, si lé la, lé bien. Lé la, lé la, lé déor zot la. Sa va in kou bann la, sa la bien arivé, sa. Bin, Sergio, nou voilà shé ou. Ouais, bin oui. Avèk tout sosis, hein ? Avèk tout sosis. Avèk sosis, avèk sosis, hein. Sa sé la kuizine, out kuizine, sa, kuizine momon, sa. La kuizine momon, sa i fé bien manzé. Té la, lé danzéré, mon, pou ni manzé. Dakor. Ah, té la, i manz bien, té la. Té la, i manz bien, té la. Ah, oui. Mi oi, konm mi oi tout bann kastrol dan lèr laba, le feu de bois é tousa, hein. Momon, lé té la osi, hein. Mé la, i manz, i boi bien, i aprési bien. Ah bon, hein ? Ah, té la. La, ou komans mèt tout sosis bouyi, hein ? Lo bann sosis. Lo bann sosis bouyi. Mé bon, apré, ou di anou in instan kosa sa fé, alor. Bin, lé bon, pa de sousi. Hein, la, mé la, sa ou fé tousa, é apré, lo tan ke nou réini tout lo moun. Zoignon, lay, bann tin, koman, apré, sa, bon. Apré, lé bon, alor. Lé bon. Apré, nou va retrouvé, alor. Lé bon, pa de sousi, hein. Hein, Julie. Oui. Bin voilà, ou la fine arivé, alor. Oui, nou la fine arivé. Ou la bien makiyé, hein. Ah. Ou koné ousa nou lé, nou lé pa Sin-Zil. Non, nou lé a Sin-Pièr. Voilà. Voilà, Ravine des Cabris. Hein, parske François osi, té koné pa tro ousa i lé. Ravine des Cabris. Hein ? Voilà, Ravine des Cabris. Hein, voilà. Ou koné kosa i manz zordi la ? Bin, vizibleman, sa manz rougay sosis. Ouais, avèk dé brèd dedan. Avèk brèd. Brèd sosis. Ouais, ouais, parske Sergio la di sa fé son brèd sosis. Ah bin, mi na at de gouté. Hein, la ou lé dan la limièr, la, Sergio, hein ? Ah, mé sa i lé dan la limièr. Sou léfé de projèktèr, hein ? É sa i fé konm gay, hein, konm di. Dakor, alor. Bin la, ou pé parl zoignon avèk lay, hein ? Bin, sa sé pou lo brèd sosis, parske fo sa dedan. Hein ? Apré, nou va oir pou lo rès. Mé bon, alor. Bin, mé zot i organiz, zot i prépar tout sa avan, hein ? Hein, Romain, koman i lé ? Lé la, yo. Hein, lé la, lé la, bin, osi shanpion, non ? Oui. Hein, in ti pé pa moin, hein. Konbien ti morso nou néna ? Nou néna dé troi ti klip shé nou ? Oui, néna dé klip shé nou. Dé klip shé nou, hein ? I apèl Romain. Ouais, Romain. É lo morso i apèl koman ? Néna Si ou i èm é Mon Gaté. Ah, dakor, alor, ok. Hein ? Bin, lé bon, alor. É Sergio, hein, talèr nou koz in pé la mizik, parske i paré ke néna mizisien i vien, néna domoun i vien talèr, non ? Bin, lo bon mizisien, dernièr minit, té banna la an répèt. Donk, na banna va ni pas manzé pétèt, mé sinon, pou zoué mèm, i sra konpliké. Ah, i vien in ti instan, ouais. Bin, banna va pasé. Apré, nou va oir, de tout fason, na pa de sousi. Bin, lé bon. Pou lé 20 an, sa. Inkièt pa. Pou lé 20 an, hein. Sa, koman i fé sa, hein ? É ou na lo koudmin, voilà. Ah, di aou. Kou pré. Voilà, oir koman i fé. Hein, hein. Lo teknik. Voilà lo teknik. Koup pa lo boi, rien, ti ? Non, koup pa. Hein. Bien mèt koman, apré koup pa. Ah, trankil. Ou la abitié plis lay ? Ouais. Hein. Koman sa va lontan, plis lay ? Ba, non, eh, sé pa lo madam, lontan té plis lay kan i ariv in bal, la. Lontan, kan sa bal, tout va bien. Lontan, kan sa bal, tout va bien. Té amenn in tèt lay pou donn lo madam. Plis lay, alor. Ah bon ? Ouais, i shoizi la tèt pou dansé. Ouais. Hein, hein. Bin, é té marsh, néna in pé té marsh vréman avèk bous lay, hein ? Oui, néna in pé té an foutan, té marsh vréman avèk. Hein. La, i flat aou pou dansé. Hein. I fé in tour, i revien, i sa rodonn laba, i revien. Hein. Ou di non mèrsi. A in moman doné, zot plis lay, alor. Ouais, mé té pèrd lo doi, sa. Bon, sa, kosa i tann di, oui, hein ? I di amoin, atansion, si mi gout son sosis, mi anval mon doi. Mi anval lo doi. Mi anval mon doi. Ah bon ? Non, parske ou koné, isi, kan i sort la, dan in péi, i di, té, mank amoin lo doi. Ah bon ? Parske Hein, dakor. Ma domann in kou d'momon, alor. Hein, parske, hein, Sergio, i fé lo rougay sosis. Oui. É ou, i paré, ou fé lo lapin ? Oui, sé moin ki fé lo lapin. É sa fé in lapin koman ? Lapin a la pièr, lardon. Lardon dedan ? Donk sa fé kuizine ali konm avèk sèl, poiv, lay, lay, machin normal. In ti pé romarin. In ti pé romarin osi dedan ? Ah, mi mèt romarin touzour dan le kari in pé konm lapin, konm dé viann in pé, machin, hein. Hein, dakor, alor. In ti pé dedan. Hein, lé bon, apré ou déglas ali avèk la bièr. Néna in bièr spésial oubien ? Bièr dodo. La bièr, eh, fo pa fé la pub pou la bièr dodo. Lé pa grav, la fine komansé, lé pa grav, hein. Fine di. Hein, i paré ke sé in bièr lokal. Oui, mé normalman, sé lo méyèr osi dan lo kari. Ah bon ? Lézot bièr, ou la fine éséyé, pa bon ? Moin la fine éséyé, mé mi trouv lo gou, mi sé pa, i donn pa sa, koi. I donn pa sa, hein ? Bin, nou va vèy talèr, alor. Ok. Hein, i paré lapin, i fo koup an gro morso. Ou koup an gro morso. Apré, i dépan. Ah. I dépan dé pèrsone. Ouais. É i dépan de sak ou sa fé osi. Si ou koup an gro morso, sa fé in sivé, in gro morso. Ah. Lo machin, sa fé, lo, la sos, i, i inprègn pa bien dedan. Donk, lé pa tro gayar. Mé paré ke kan ou koup an ti morso, lo zo i blès apré. Ah, mantèr sa. Ah, mantèr sa, alor. Mé ma vèy, koman ou koup lo... Bann Antiyé i èm pa kan la viann nou koup an ti morso. Hein ? Parske i pa donn demoun pou manzé. Ah bon ? Ébin, banna sé gro morso konmsa. La, nou néna Antiyé, ékout anou, koman i fé la ? Non, mé ma sèr avèk in Antiyé an métropol laba. Ah bon, dakor. La di pou zot, ou pé anvoy kat zandouy pou zot, koup sa konmsa. Gro, gro morso, alor. Oui, parske sinon, i vé dir, ou donn pa demoun manzé. Ouais. É la, banna i fé dézord la, atann pa in ti kadiak la, hein ? É lo ti kadiak la, ou di amoin isi, koman ou apèl sa, ou ? Ah, mi di kas-nozé, mé normalman, banna i di kas-nozé, kan i fé frit la, kan i fé gri la viann, sa, mé moin, mi tout fé parti. Hein. Apré lapéro, avèk lapéro, sé lo kas-nozé, hein. Kas-nozé. Non, moin la pa di. Sergio, la di aou konmsa ke la batiz tousa la, hein, é kas-nozé, parske an omaz a son garson. Ah bon ? Oh, sé zanti. É la di in ti non osi avèk. Hein. La di in ti non osi avèk. Ah non, sé in ot non, sé moin, kan mi kri, li réponn pa. Apré lo non, mé non. Koman ou apèl ali kan li apèl pa ou ? Non, mé non. Mé apré, pèrsone i ékout anou la. Nou di pa pèrsone. Talèr va sorti. Lé bon, di pa tout suit, la di talèr alor. Lé bon ? Talèr va sorti. Ok alor, hein. Bon, mèt siro la. Ouais, mèt siro. Mèt siro. In ti pé dolo sitroné ? Ben. Oh, kan mèm, sa va bien. Lo sitroné. Ah, ben, sé lo sitroné, voyons. Ah, lé bon pou la digestion. On voit pas comment il est fin, là. Voilà, mi voi, hein, mon sa préfèr lo sitroné parske aparaman, si lo sitroné i fé rann fin konmsa la, moin osi, mi sa pran lo sitroné, moin. Ouais, mé apré, ouais, fo voir sa koman. Julie, ou lé sir ke ou osi ou pran pa in ti pé lo sitroné, ou ? Ah, ben, pétèt, kisa i koné. Kisa i koné. Hein ? Paré rann fin. Ah, di la koman ou... Atann, la osi, sur Piment TV, i paré ke nou parl de bonpé zafèr, mé néna in afèr nou parl toultan la, hein. É sé pilon èk kalou. Mé sa, sé pa in pilon, sé in galé, sa. Mé normalman, moin, pilon lé karé, oh. Ben, parske lo mésyé la fé karé. Lo mésyé la fé karé. Konmsa, konmsa, demoun i vol pa. Ben, pou moin, la, normalman, sa, sé lo pilon, é sa, sé lo kalou, parske li kal lo mashin. Mé dopi lontan. Mé dopi lontan, lé paran, ke lé bann kréol la, banna i invèrs tout zafèr, sa. É ben, banna i di, trap kalou, trap pilon, ben. Mé pou moin, normalman, sé sa lo pilon, sé sa lo kalou, parske li kal lo... Ah, la bon. Ben, bon alor. Ou di konmsa, di konmsa, hein. Ben oui, hein. É bon alor. Épi, ah, ou lé dakor avèk sa, ou ? Non, mé nou la touzour di, sé sa lo pilon. Sa lo pilon ? Oui, ben. É sa lo kalou, lontan, dopi lontan nou abitié konmsa. Mé sa, sé lo pilon. É sa, pou moin, li rès touzour lo pilon. É sa lo kalou. Parske lo kalou, li kal, é lo pilon, li... Li pil, li pil, hein. Ah oui. É ou lé pa dakor ? Moin, sé sa lo pilon. Eh, ou koné, vien, mi arèt èk sa, moin. François, alon pas ot shoz, hein. Hein, alon boir in kou. Alon boir in kou, hein. Alon boir in kou. Ah, non, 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 non. Toultan pou batay la-dsi. La, ou sa pil lay avèk de sèl, alor, hein ? Ouais. É sa, ou itiliz la gro sèl oubien sèl fin ? Lé dé. Lé dé ? Mélanz ? Mé plis gro sèl. Plis gro sèl, alor. Kan mi kraz, kan moin, sèl fin, sé plis kan mi fé vinégrèt. Ah, dakor, alor. É mèm si i mank amoin de sèl dan mon kari, mi mèt gro sèl, mi mèt pa sèl fin. Ah bon, hein ? Sèl fin, sé la pou dir. É aou lo pilèr ? Ah, ben, de tanzantan, i fo édé, fo donn la min, fo donn la min. Lé ladan ? Ah, lé ladan, oui. Ah bon, alor, rienk ladan, alor, hein ? Bon, bon, sa bann lansien, fé sa, ah, sa, sé jeu football, hein, té fé kours pédès, mèm, ah oui. Ah, bon. Ah, ou té in gran sportif, ou, hein ? Gran sportif, ouais. Hein, ou la fé koi, ou, la kours ? Kours pédès. Kours pédès ? Pédès. É ou té pa kour pié nu konm, Ah, non, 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 sa pli ansien ankor, sa. Hein. Sa pli ansien, sa. Bon, zot, koman, i koné pa, mésyé Tangati ? Non, non, non. Tangati, non ? Koné pa Tangati, ouais. Ouais, ouais. Michel Tangati. Ouais, ouais, ouais. Tangati. Ah, li té kour pié nu, li. Pié nu. An Frans, dan la fré, dan la nèj, li té kour pié nu, li. Pié nu. Sa mèm té fé gingn ali, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Té kour kiltirèl mèm, li. Voilà, ben. É la, kan ou pil konmsa, ou mèt la min sur le koté, konmsa, pou évité ke sa pa atèr. É le fèt ke ou mèt la min konmsa sur le koté, i fé pans amoin bann vié moulin a kafé lontan. Ah, ben ouais. Ou rapèl, le moulin a kafé lontan, la, ben voilà, avèk la grèg, avèk la grèg. Voilà, exactement, hein. La, li vèrs pa. Ben voilà, é konmkoi ke tout sak banna la invanté la, hein, té sort d'in zès natirèl, hein. D'in zès. Voilà. Mèm sak lé nouvo koméla, dan 15, 20 an, sa sra ansien mèm, li. Ah bon ? La, nou fé in pé zafèr lontan, é... Hein ? Dakor, alor. Nouvoté. É Sergio, kosa sa fé avèk son afèr laba ? Sa fé son brèd ? Sa fé son brèd, la. Sa fé son brèd, alor, hein ? Si, la pa anvi koup in gro morso. Ah, mèm pa anvi koup. Le pti koup de gro plan. Sa, le brèd pou mèt dan le sosis, alor ? Ben, sa, sé le brèd pou mèt dan le sosis, parske... Donk, sé pa in sosis pété o brèd, hein ? Si, sa mèm. Sosis pété o brèd, alor ? An fèt, ah, mi sa trap le sosis, sa désharn ali, mi tir la shèr dedan. Ouais. Apré, la, ben, dan linstan, bon. Apré, la, ou la vi momon konm in ti garson, hein ? Oui. É la, ou koné tout demoun sa i ékout sa, sa di Sergio, son momon i fé lé ti garson. Ah, ben, kosa sa fé, de tout fason. Ah, ben, atann. Eh, pou momon, moin rès toujour in ti marmay, hein. Ah bon ? Sa lé vré. Hein, pou momon ? Sa lé vré. Eh, gard sa, pou in papa, la. Hein. Si ou réfléshi bien, pou in papa la, li va oir aou toujour konm in om, li voudra ke ou sra dir. Mé pou le moman, ah, li va rès le pti mèm, ou. Ah bon ? Fé konm ou vé. Hein. Mé la, ou koup le brèd parèy kan i fé in frikasé brèd, alor. Voilà, ou fé koman ? Lé bon. Ben, sa, par kont, sé in rosèt ke papa la aprann amoin fé sa. Ah bon ? Ben. Omoin. Omoin. Ah, kosa la di ? Omoin, papa la aprann aou fé in afèr. Eh, ékout pa tro, ékout pa tro. Ah, ouais, ouais. Mé la aprann aou fé brèd sosis, mé la aprann aou fé in afèr. Julie, kosa ou fé an kuizine ? Ben, mi voi in pé Sergio fé la kuizine. Koup brèd ? Ben. Ben, koup pa, done in ti kou d'min pou koup le brèd. Ben, la, in pé déza, mi atann li fini. Ah bon ? É Sergio la pa bezoin rien, li la pa bezoin kou d'min rien, hein ? Sergio la pa bezoin, la. Ouais, bon, débrouy amoin in ti pé, koman ? Ouais, la pa bezoin. Li la pa bezoin. Ben, bon, alor. Eh ben, mèt la min si le koté, la. Akoz mèt la min si le koté konmsa ? É pou sa, sa vé dir kan té malbarèz, néna in paké zafèr dan la min konmsa, la. Bling bling. Bling bling. Ma georgette, je l'ai pas mise. Ah, dakor, ok, alor. Ben, nou atann Sergio, alor, avèk lé brèd, hein ? Ben oui, fo atann. Akoz ou pa mèt tout, la georgette ? Non, out bouk d'orèy, ou la lès pandiyé dèrièr laba. Ok. Ah ben, ou la lès parèy bouk d'orèy pandiyé, la. Très beau choix, François. Tu as du goût, comme d'habitude. Faut ne pas changer. Ah, ou néna in bon ti aksan fransé kan ou vé osi, hein ? Hein ? Koman k'ou parl kréol, la, hein ? Eh. Ou koné amoin in pé, ah, ouais. Momon, bien sûr, ou koné amoin. Ah, nou voi. Bon. Sé la ou bann, le bann sosis, anfin, pa out sosis, bann sosis la. Ah, la, parske, bon, sé sa, mi pa fé pèt avèk moin. Kan sé kui, hein. La fine bien bouyi la, hein. Ouais, la fine fé bouyi, eh, Sergio, la. Ma fine di aou konmsa, nou lé a la télé, kan nou lé a la télé la, hein. Ma di aou, konm Galva la di. Dan lé soir, i fo pa dir. Vien pa oir, vien pa oir Piment TV, vien oir Sergio. Ah bon ? Mé koman i spas, ou ? Eh, la, sa mont anou koman sa éksploz, ou la, alor ? Dan linstan. Dan in ti instan. La, ankor bonèr, la, le tan mi rap ankor in pé zinzanm, parske la pasé. Ah oui, parske la, ou la rap zinzanm, la, alor. Sa, ou la pa pilé, ou la rapé. La rapé, voilà. La rapé. Ouais. É le tan mi prépar le marmit bien korèk, é apré, lé bon, apré, nou larg lé zafèr. Mé bon, ou fé le boi la oubien o gaz la ? Ah, ben, sé o gaz, moin, laba pou lapin, sa. Ah, le boi pou lapin. Sa, sé pa rien. Le gaz pou, koné, le brèd sosis, sa. Hein. Brèd sosis la, in pé konm in afèr shinoi, sa. Soté vitman. Vap, vap, vap. Ouais, mayi pa. Vap, vap. Vap, vap. Lé bon, alor. Ouais, pa in nouvo mo. Vap, vap. Ouais. Pa bezoin de sa, garson. Si, moin la bezoin. Ou la bezoin, parske moin la bezoin in pé, moin la fé in, mi anvi fé in trik pou moin. É konm moin la pa fé, donk mi sa fé dan la kuizine andan laba. Shevakine, moin la fine mèt tranpé dopi yèr. Nou sa fé in pé shevakine. Shevakine dopi yèr, moin la fine mèt tranpé, mi devé fé yèr soir, moin manzé. Apré, mi di, ah, moin té pa anvi fé. Ah, donk, préféré kan nou ariv la, la, zordi avèk nou. Mé si sa fé dan la kuizine. Le shevakine lé la ? Ouais, oui, la pou tranpé. Ah, ben oui. Hein ? Ankor ki li mayi, voilà. Ah, mayi pa isi, hein ? Ah, pa isi. Koman i lé, Manima ? Di amoin in kou. Zinzanm, zoignon, lay. La, ou antann fé sanblan, la. Ouais, ou antann fé sanblan, la. Non, sé pa moin la préparé, sé Sergio la préparé. Sergio la préparé. Ben, la invit amoin, la di amoin, vien manzé in morso. Ah bon ? Alor, Manima, la, ah, ou avèk Sergio, zot dé zistoir, la, sé in zistoir d'amour. Ah non, y a pas d'histoire entre nous. Y a pas d'histoire entre nous. Y a pas d'histoire ? Ah bon ? Na ke dé problèm ? Dé fo zami. Dé fo zami, alor, hein ? Oui, oui. Parske ant dé bon zami, na dé zistoir, dé zistoir d'amour, dé foi. Ouais. Ah ben, c'est une grande histoire d'amitié. Ah. Ouais, nou la rankont anou dopi 2011, dési le tournaz Ambiance Créole. Ambiance Créole ? Sé Ambiance Créole, ben. Ouais, ouais. La démar koman, é apré, ben, du kou, voilà. Koné ali de loin avan. Voilà, é zordi, ben, nou lé ankor in ti pé pli pré. Ben, la mi gingn. Lé trè, trè pré, mé... Trè pré. Non, mé apré, non, mé avan, mi voyé lartis de loin, kan mèm. É Manima, ah, ou lé prodiktèr, konmsa, ou pé dir ? De tan zan tan, mi fé de la prodiksion, ouais. Réalisateur ? Réalisateur, oui. Plutôt. De tan zan tan, i ariv ke mi produi dé klip pou dé jenn artis prométèr. Ouais, ouais, ouais. I pé arivé, ouais. Sé konm la dé kou d'kèr. Voilà, hein. Ouais, épi mi travay avèk Spitfire sirtou, mon dalon de Saint-Philippe. Ouais, ouais. Ouais, na pa gingné, ouais. É zot i produi pa mal de klip sé dernié tan ? Non, la, sèt ané. Ou la diminié par rapor a kèlk zané de sela ? Oui, non, la, ma diminié in ti pé la kadans. Ouais. Parske déza, bon, le marshé lé in pé satiré, on va dir. Donk, mi fé amoin in pé pli diskré, épi pou dé rézon pèrsonèl osi. Dé rézon privé, dopi lané dèrnièr, pou dé rézon privé. Ah ouais. Mé ou tourn touzour, ou fé, anfin, ou... De tanzantan, ma fé troi klip la, an 2017. Non, mé par kont, ali mèm, touzour li va fé, hein. Mi shanzra pa. Non, mi shanzra pa. Ouais, mé mi pran ke larzan dé zami. Ah bon, dakor. Lé pli prop. É la, lé normal pou mèt tout sosis o solèy ? Non, non, bin la, mé le tan ma lav laba. Ah. La, li la mi sa grène. Ah, li roul le bout. Li roul le bout. Ah, li roul le bout. Poukosa, ou manz pa sinon ? Ah, manz pa, moin, sinon. Eh, sosis o solèy lé méyèr, mon gars. Ah. Nou ankor lapin, dan lafèr. Bwèt sosis, sé danzéré, sa. Mi tap le koupré, mon koupré. Momon, ouais, kan li tap amoin, mé li koné pa. Li koné pa ankor ke ma fine pa la min dsi. Alor ke lé zanfan i fé koman, hein ? Ouais. La. Grène. É la, ou anlèv la po dési, la. Bin, ah, touzour. Touzour san la po. Ah bon ? Grène, koman ? La, i fo pa kou d'min, hein ? Hein ? Non, non, inkièt pa. Mé éséy pa. La ma di sa, talèr, mank de po, la mèm, i koup mon min. Bin, kali. Ah, ok, koman ? Le grène, grène an gro konmsa pou linstan. Apré, proshin kou, voilà. Nou fé. Voilà. La, ou koup ali, ou anlèv la po, ou égrène ali. Ouais, égrène ali. Fé de la shèr a sosis. Voilà, koman apré dan le trin, la, lé zafèr, mi di aou. Eh oui, François. Hein, vo mié ashté la shèr a sosis, non ? Bah oui. Non, lé pa parèy. Ah, lé pa parèy. Lé pa parèy. Lé kui pa parèy. Sa, lé ashté dan, koman i di sa ? In sharkitri, mi koné pa koman i apèl, moin. Ouais. É mi di aou, lé pa épisé parèy. Pa épisé parèy. Bin, hein ? Pa konm té shé ou la, in kou la. Hein. Ah, lo gars, bin, lo rom andan. Hein, hein. Bin, la, donk, té pa si na lo rom, mé an tou ka, la, ah, lé an form. Lé la, i soman. Na labitid ashté laba, ouais. Konm di, nou na dé sharkitri, mi èm bien ashté bann trik, sé Alani Paradis, la. Ouais. Alani Paradis. Apré, nou na in plas Sin-Lwi osi, sosis, sé pa mal. Mèm, ah oui, pa mal, pa mal. Donk, mi pans ke sèt Sin-Lwi méyèr. Ah bon ? Bin, frit, konmsa, tout grène bien, lé, ah, lé pa mal, pa mal, pa mal. Julie, oui. Ou koné Daniela ? Ben oui. Alors ? Bonjour Daniela. Ça va ? Ça va et toi ? Ça va. Alors Daniela, ou fé koi, oh, la vi ? Moin, mi travay en tant qu'administratif dans une boîte. D'accord. Beach Club à Saint-Gilles. Ah, d'accord, la. Oui, na lanbians, alor ? Ah oui, super. Mé ou travay la zourné, ou travay pa la nuit ? Oui, oui, mi travay la zourné, voilà. Voilà, lé moin agréab pétèt, non ? Ah non, lé pli agréab. Pli agréab, alor. D'accord, alor, ok. Mi fé osi dé, troi ti soiré, mé mon travay, sé plis la zourné. Ouais, é ou organiz kèlk soiré osi ? Non, moin, mi organiz pa, mi lé ke administratif. Ah, d'accord, la. Na lontan ou travay laba ? Oh oui, i fé in moman mintnan. Ah, é ou kuizine in ti pé de tanzantan osi ? Pa tro, sé plito momon. Ah, d'accord, alor. É kosa ou gingn kuiziné konmsa ? Rougay sosis, rougay boukané, sosis frit, brèd. Ah, moin, sé koshon. Hein ? Le cochon. Voilà, mi èm koshon. Tout est bon dans le cochon, il paraît. Hein ? É ou manz tang ? Ah non. Ah, moin non pli, mi manz pa tang. Non, mi èm pa. Mé viann sovaz, mi èm pa tro. Mé i paré ke le tang, sé in ti koshon. Donk, si ou gingn kuizine koshon, ou gingn kuizine tang. Sé pa vré, alor ? Non, mi koné pa, mé mi tantra pa. D'accord, alor. É Julie, sak nou propoz, Daniela, sé ke la proshèn foi, la, hein, li organiz ali, épi apré, li vien fé kui in bo kari koshon shé nou, la-o, Bassin Labou, dan lémision Plaisir Créole. Lé bon ? Lé bon, inkièt pa. Lé bon, alor ? Ok, alor, nou artrouv, alor. Lé bon, nou artrouv. Lé bon, alor. SRJO. In zour, fodré mi domann ali kosa i vé dir SRJO. La dèrnièr foi, la, kan li la vni studio, li la vni avèk in short. Ma di ali, SRJO, sa i doi èt Société Réunionnaise des Jeux Olympiques. Sé vré, non ? Sé kolé. Alor, domann ali. Li vé pa dir sa. Li vé pa dir sa ? Ah non. SRJO i vé pa dir sa ? SRJO, an fin de kont, sé in shan abréjé pou Sergio. Ah. Parske mon papa i apèl Serge, ou konpran ? Ouais, ouais. É lé gars la komans kriy amoin Sergio. Ah. Donk, pou donn in ti pé lo non. Parske sa lé konm in pé lo group TSJ. Ouais, ouais. Parske, ah, avèk lo spor, pa tro fami, sa, non ? Si, ah, mé mi zoué football, moin. Ah, dakor. É bin alor, domann mon dalon konbien foi la tata sa i koné li. Domann in kou, i paré ke li la bèz aou souvan. Hein ? Non, hein, kosa i vé dir sa ? Mi té zoué mèm pa, mi té atakan, mé mi té in ti pé méyèr ke li. Ah, té in ti pé méyèr, dakor. Mé li lé pa mové, li rosanm in bonpé Guillaume Hoarau. Guillaume Hoarau. Ah oui. Hey. An fèt, néna bann trin, an fèt, na foi, koné, avan, konm té sa zoué balon, le soir, nou mèt in bon léfé, koman apré le landmin, la, ouais, ou lé plis trankil, ou koné, fo pa fé in ta zéfor, ou koné, fo rès la, ou donn le balon tout suit. Ah bon ? Mé ou ankor pou pa, ou ankor, bin, sa la, ou lé tanté driblé, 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 alé, ou pèrd balon, é voilà. Donk, lé pa tré bien, alor, boir. Lé pa, ouais, moin, pou moin, lé méyèr, mé... L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Oui, moin dakor. Hein. Bin oui, lé bon, moin dakor. Banna i grav tout zafèr si le kor é tout sa, fé dé tatouaz, la. Pétèt fo tatoué in kou, in afèr konmsa, non ? Non, lé bon, moin. Lé bon, la ? Lé bon. Ah. Moin, bon nivo tatouaz, moin. Lé bon nivo tatouaz, alor. La, le proshin tatouaz, mi fé kod bar. Koman, konm pas kod, bin, mon... Kas épi. Lé bon. Sé sa mèm kado la trouvé pou amenn nout kamarad Sergio ? Bin, té rès dèrnié boutèy. Rès dèrnié boutèy. Sinon, na pi apré. Ah, pou la pi ? Na pi, na pi, na pi, na pi. Ah, na pi apré, hein. Lé an voi de disparision, sa, de tout fason. Bin, le ti konténèr i ariv. Ah bon ? Ou mèt pran le dèrnié, omoin, konmsa. Parske sa, i pran bato osi, alor. Ah oui. Ah oui, parske i va bout La Rényon, i anvoy an Frans, laba, pou an matirasion. Bin, sa i ariv par la mèr. Apré, i ramèn isi apré. I ariv par la mèr, apré, ou vol anlèr. Ah, dakor, ok. Li vol anlèr osi. Ah, i fo dékoné. Ouais, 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 sé pa in bann sosis, la, sosis pété, la. Sa vol anlèr, man, dan linstan, ah oui, dan linstan, sa i tourn, i klak, klak. Oui, hein, mé na d'moun, la, na d'moun, la, ya. Bin, na la fami, sa sé la fami, la kouzine, le kouzin. Koné, anou, sé bonpé, konm ma di aou, mèt siro, i vé pa dir rienk kink, sé pa rienk sa, sé osi mèt la zoi dan la vi. Sa va bien, Luciano ? Ça va, ça va très bien. Ça va ? Enchanté, hein. Ben, enchanté. Eh, kontan de voir aou. Bienvenue, même si c'est pas chez moi. Ah, ben, super. Bienvenue. Merci, Sergio. Hein, eh, c'est maman Sergio, plutôt, hein. Oui. Mé sa, ouais, in ti kou maman Sergio, parske li té fé son ti, le grin. La, ou té fé le grin ? Ben. Ah, dakor, alor, hein. Sa rousi le grin. La, ou la mèt zoignon solman dedan, la, hein. Hein, é apré, ou na zépis, dan le grin, ou mèt koi, ou ? Mi mèt, mi fé zariko rouz, voilà. Oui. Ben, mi mèt lay, zoignon, le tin. Oui. É défoi, mi èm bien mèt in ti pé de poiv. Oui. Parske le poiv pou le, pou remont in ti pé le gou. Pou le van osi. Ah, pou le van osi, lé bon sa, alor, kan i mèt, i fé zariko, i mèt in ti pé. Parske na bonpé d'moun, kan i manz grin sèk, zot na bonpé le van apré. Ah oui, oui. É tandis k'ou mèt in pé de poiv, li... Ah, dakor, alor. Hein ? É na in pé d'moun i mèt kat zépis osi dan le grin, la. Dan le poi. Dan le poi, alor. Dan le poi. Rienk dan le poi. Mé lé bon. Mé mi la, sa ou fé le grin, alor. Ok, sé bon. Ok. É la, trankil, konm ou voi, pa rien dimansh, mé sé pa in dimansh, hein. Sé pa in dimansh, mé shé nou, ou koné, sur la télé Piment TV, sé tou lé zour dimansh. Oui, bien sûr. Tou lé zour sé dimansh. Tou lé zour la fèt, tou lé zour lanbians. Tou lé zour i manz, tou lé zour i fé kui manzé. Ben, alor, sé koi i shant ti dèrnié tan la ? Amoin ? Ouais. Amoin plito koté dancehall love. Dancehall love. Bientôt séga osi, hein. Rapèl anou in ti kou le non pou tout bann demoun i ékout anou la, la, in ti kou. Fredix, Fredix Tayaman. Banna i fé in ti pé dézord dèrièr, mé lé pa grav, i fé parti de lanbians, oui, i fé parti de lanbians mèm, la fami lé la, ouais. Lanbians kréol, i èm sa, ou ? Ah oui. Ah. Apré, pli méyèr ke sa, sirtou kan nou lé an fami, nou lé an zami. Ouais, ouais, ouais. Soudé, ouais. Ouais, ouais, ouais. Eh, é aktièlman, bann morso, la, sé kèl le dèrnié, la ? É la, le dèrnié, sé Èk moin. Èk moin, on peut retrouver sur Piment TV, justement. Bien sûr, hein, bien sûr, hein, ouais, ouais, ouais. La proshèn foi, pas in ti kou, vien fé in ti live shé nou, alor. Oui, na poin de problèm. Apré, ou invit amoin, lé konmsi, ouais, le kèr lé la, ou invit amoin ansanm, ouais. Ouais, ouais, ben, lé bon, alor. Plézir solman. Ok, alor, lé bon, alor. É na dé projé, la, dan la mizik, la ? Ben, konm ou voi, ben, le ti son Èk moin, sé le début. Sé le début. Apré, sirpriz, sirpriz. É voilà, mi sra la, inkièt pa. Sra la ? Oui, sra la. Lé bon, alor, ok, alor. Ou sra ankor la avèk nou in instan pou manzé, alor ? Oui, ziska la fin, oui, la, pa la fami, hein. Ah, la, ziska la fin, alor. Ah, oui. Lé bon, alor, ok, alor. Mé nou artrouv in instan, alor. Lé bon. Lé bon, alor. Fredix. Fredix. Ok. Alor, sé Fredix Tayaman. Big up Piment TV, Jean-Claude Coindin. Suiv, suiv, suiv. Julie, kosa ou fé avèk in pakèt ti marmay la ? Enfin, pa rienk ti marmay, na gran marmay osi la. Voilà, hein, na dé gran, je suis avec des jeunes filles. Des jeunes filles d'ici, de... Julie. Je m'appelle Julie aussi. Julie, Julie, pareil. Hein ? Julie, Julie. Toi, c'est Julie, Julie. Julie. Voilà. Et toi, c'est comment ? Mélodie. Mélodie, et toi ? Morane. Morane. Eh, out momon té i èm Morane avan ? C'est la chanteuse Morane. Enfin, bref, quoi. Hein ? Alors, fais un petit big up Piment TV. Allez, allez, allez. Pas big up. Eh, fé pa big up Piment TV du tout, donc. Hein ? Ah, ou trouv kamarad ou ? Bon, Julie, eh, zordi nou lé an mod, i fé pa la kuizine, nou, la. Eh ben, sa fé aparaman, nou fé pa rien. Dernié, bann, non, bann la, i fé la kuizine. Voilà. Ben. É anou, nou rogard, nou marsh, nou profit de lèr. Voilà. Ben, nou sa oir in ti kou banna, pétèt la bezoin amoin pou konèt in ti pé koman sa fé lo sosis. Avèk zot siro. Son siro. Mé pa, mé néna in siro mazik. I mèt siro isi, hein ? I mèt siro, ben, nou lé dan lo tèm, hein. On est dans le thème, mèt siro. Voilà, mèt siro. Mé bon, le titre de l'émission, c'est Mèt siro. Voilà. Ah, té bezoin in gitar isi. Néna in bonpé gitar isi, hein, Romain. Sé ou ki shant alor ? Ben, éséyé. Ouais. Alor, konbien klip ou néna aktièlman la ? Dé klip. Dé klip. Ah, Si ou yèm é Mon Gaté. Ah, dakor. Lé dé i pé retrouv sur Piment TV, hein ? Lé dé, ouais. Lé bon, alor. É pi retrouv osi sur YouTube, pou lé jan de Bénoi. Oui, sur YouTube, ouais. É koman i fé ? I tap Romain ? Tap Romain, bah, Si ou yèm ou Mon Gaté. Dakor, alor. Sé kèl tip de morso sa ? Séga. Séga, oui, séga alor. Oui. Hein ? Sé bon, hein ? É ou la anrozistré a Sergio é tousa ? Non. Non, mi vien de rantr dan lo labèl, lo Mèt Siro avèk Sergio. Ah bon ? Ma travay avèk Biosiric é David Louisin. Ah, dakor, alor. Nou néna pa ke dé zot laba, mé sa, ouais, in ti kou banna. Lé bon. Hein, lé bon, hein. Julie, kosa ou vé ? Ben, je sais pas, ma pa konpri. Non, ma pa konpri. Ah, eh, isi, fo pa tro éséy de konprann isi, hein. Non, aparaman. Mé alé oir sa. Voilà, pétèt. Lé bon, alor, ok. Spik de mon ti bann tèr, apré, Robert, nou la fé tout sa, mon néo. Ah, ou té pa fou. Ah, ou té trankil. Sé koi tizane la ? Ou na in problèm de kèr ? Sa, ben, in problèm de kèr. Sa, sé tizane èksprè, sa. Tizane èksprè pou lo kèr. Ben, voilà. Ah, dakor. Isi mèm pou mal de kèr, na siro. Isi, na siro toultan, hein ? Ouais, na tout. Ah, lé bon, alor. Ah, ben, sé sa lanbians. Hein, lanbians, lanbians mèt siro. Ah oui. Bon, on a un peu de piment pour krazé en même temps. Ah, sa koup lo lapin ? Ben, pèrsone i pa koupé. Ah bon ? Ah ouais, mon bonom i tié, ouais, i koup. Ah bon ? Donk sé in lapin fré la, la tié ? In lapin la tié, non, nou la tié semèn pasé. Semèn pasé. Ma mèt konzélatèr apré. Ah bon, dakor. Hein ? Lapin i sort anba, kan pa pasti, sa. Ah bon ? Donk sé la ke nou koup lo sha, alor. Ah, lo sha, non. Koup lo sha. Ah, moin pa lo sha isi. Bon, talèr la, rakont amoin lé zistoir de sha. Non, lo sha, moin fine manzé lo sha. Voilà. Li la fine manz lo sha. Oui, li la fine manzé, li la di pou fé gout anou, nou va fé in sha. Mé bon, ben, la proshèn foi alor, hein ? Non, moin la déza manzé. Sa, la promièr foi ma manzé, mi koné pa sé koi, hein. Sé sa. Eh, sa la pli kosto. Eh. Atann. Sa la pli kosto. Ékout, Sergio, nou nora dé problèm avèk la sosiété protektris dé zanimo. Ki la di lo sha i mor pa ? Pitin, la, in ti bout ton. Li koup mèm zoignon, li koup mèm zoignon. Ah, li lé pa mové, sé bien, li koup ali. Na lontan koup zoignon, hein. Moin lé akonpagné, moin lé pa tousèl, moin la. Mé kèlkin avèk moin. Ou lé akonpagné ? É ma di, Mana, moin, si apré sa, mi fé pa rien, moin. Ah ouais ? Ah, mé moin, mi koné koman i travay. Ah bon ? É i fo i travay droit. Ah, osi ? Ah ouais, ouais. I fo osi, oh. Tout travay, oui. Tout travay mérit salèr. Oui, voilà, hein. Ben, nou konpans. Ouais, é tout travay mérit siro. Ben, avèk la fami, in ti pé de siro, ti pé, mon, hein. Ben non, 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 Julie, parske nou boi pa bokou, nou, konmsa, ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, la. Tout à fait. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Donk, mèm kan zot i kuizine, évit mèt siro. Mé bon. Ah non, moin pa dakor. Avec modération. Voilà. Voilà. Nou, sirtou apré 1 lit. Ah ben, hein, kan i ariv 1 lit, nou arèt. 1 lit, in kès, nou arèt, hein. Voilà, nou koné, nou voi pa rien, nou koné pa. Hein ? La, bon. Non, mé koman i di dan la, lé... Li la mont dan son sigarèt, ou rapèl son sigarèt ? Oui, mi koné son sigarèt, ma la vi, in foi li ni studio shé nou laba. Anfin, pa sa la bou, koi. Ah la, sigarèt. Ou sa fine trouv paké sigarèt koman ? Mont in ti kou, kaki. Mont anou in ti kou paké sigarèt la. Gard son paké sigarèt. Eh, ma pou travay, moin, la, i déranz amoin, la. Mi voi, mi voi, i déranz son travay, la. Ouais, la, ouais, la. Mé bon, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Mé sé pou sa nou boi pa bokou. É la fimé tue. La fimé tue, ben, la fimé de fé, sa sé pa moin i fim, la. Ouais. Na la fimé de fé. Mé bon. Mé nou, nou boi pa bokou, nou. Prévention. Prévention. Nou fé la prévention zordi, hein. Non, la di, la fimé i konsèrv la viann. É pou lé frui, sé lalkol. Ah, pou lé frui, sé lalkol. Voilà. Voilà. Donk, pou nou, lé bon. Pou nou, lé bon. Hein, la fimé, sé pou la viann. Bah oui. É lalkol, sé pou lé frui. Voilà. Le mésyé la tout konpri. Voilà. Ben, sof ke, ah ouais, tu peux les deux, non ? Ah, mé zamé, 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 zamé. Lalkol i masèr la viann, kaki. Kaki, lalkol i masèr la viann, té. Non, ou di tiens pa. Voilà. Donk, fé anou in ti kou sa la, Sergio. Mèt siro, momon, mèt siro. La ou di tiens pa. Mèt siro, momon, mèt siro. Tradision la fami, n'oubli pa. Mèt siro, momon, mèt siro. Lanbians sé la vi la. Mèt siro, momon, mèt siro. La ou di tiens pa. Dopi lo tan mi ékout sa dan radio, bin, la, moun la anvoy shant pou moin, lé magnifik. Sé la ke sé bon, ah oui, sé la ke sé bon. Eh, ou koné ali ankor ? Hein. Mèt dofé, momon, mèt dofé. Marmit i bouyi pa. Mi gingn fé. Mé brèd sosis. Ah, moin plito for shinoi, bann tchan tchan sing, konm di la ma di azot, hein. Mi pans ke mi fé in pé shinoi dan lo tan. É dan in vi intérièr, antérièr, intérièr, mé koman i di, intérièr, antérièr. Voilà, bon, on veut dire. Voilà. Ah bon. Bon, alor. Oui. Ah oui, il est temps. Comme sa maman l'a dit, mèt dofé, sinon dolo i bouyi pa. Voilà. Voilà. Mèt dofé, sinon dolo i bouyi pa, hein. Voilà. Hein ? Asé boir siro. Oté. Bon, moin, koman non ? Ah, d'accord. Sergio, donk, ou komans out zafèr la, alor ? Bin la, mi sa komansé, la. Moin, mèt luil pou shofé. Ouais. Mi sa trap lo sosis, lo sosis pété, la. Bin, voilà. Atann in ti pé, lo sosis pété. Voilà koman i lé. Voilà, la, voilà, sa lé bien, anlèv la po dési. La tiré, lé zafèr lé asézoné, ma gouté. Ouais. Déza. Mé la, mi sa la gingn andan la, dan in instan, koman i... É la, ou pi bezoin mèt sèl, poiv ou koi, na tout ladan, normalman, hein. Mé na, fo rajout in ti pé, bin, parske apré, anou kréol la, nou èm bien, nou èm bien zépis. Mé dan lo sid, non, mé dan kèl pé, dan lo sid, mèt in ti pé, hein. Ah, nou èm bien, nou èm bien zépis. Ah, apré, sé sa, bon, hein. Dakor, alor. Nou èm bien zépis. Apré, la, moin té anvi mèt in ti pé piman, mé apré, na marmay. Eh. Par kont, mi sa pran in ti trin pou mèt si moin, parske ma fé atansion, i abim t-shirt Rascop, in sponsor amoin. Sé ki Rascop la ? Sé in sponsor amoin, sé in jenn gars, li la kréé son mark, li apèl Rascop. Ouais. É lo gars i donn amoin super kou d'min pou mé 20 an. É la, sa fé frit ali bien, la ? Ouais, bin, sa fé frit ali in pé. La, néna in ti pé, laba, néna in fé d'boi. Ouais. Donk, kan la fimé i vien, koman i bès in pé dan lé zié, ouais. Hein, hein. Atansion, banna i kalkil, non, fé pa sa. Non, la pa tro fimé, la, non. Non, pa tro fimé. La, shak instan, fo tourn ali, parske koman frit tout lo bann zafèr. Ouais, ouais, sirtou osi, mi fim pa, koi. Mi fim pa sigarèt, mi fim pa lalkol. Non, lalkol, i boi, ma oublié. Mé mi aprési la vi. Ouais, ouais, ouais. Sé linportan, alor, tout sak lé fimé, ou yèm pa, ou, hein ? Tout sak lé likid, ou préfèr ? Non, mi fim sigarèt tanzantan, mé mi vé dir, ouais, tanzantan, dan lansanm sa fimé, dayèr. Ouais. Mé amoin, plito likid. Plito likid. Bin, plito likid. Shakinn, apré, shakinn son business, hein. Hein. La vi lé koman, hein, shakinn son afèr. Par kont, momon, fo pa. La barbe du diable. Li pran pa la barbe du diable ? Sa, li pran pa. Sé koi la barbe du diable, la ? Sigarèt. La, moin, sa fé pa sa, mé la, momon, tann ésplik amoin, sé koi la barbe du diable ? Atann. Le sapin. Hein ? Le sapin. Le sapin ? Ah, le sapin, la barbe du diable. Bann ti bransh de boi, banna i fé sa la, li fé pa. Sa, li fé pa. Sa, li fé pa. Sa, li fé pa. É kosa la fé la ? La mèt lo lapin, lapin, oui, in ti pé d'luil avèk de sèl dedan avan. In ti pé d'luil avèk de sèl, hein ? Oui. Voilà. Omoin, kan i frit, néna in ti Non, konmsa, i kol pa osi. Konmsa, i kol pa. I kol pa, hein ? Lé bon, hein ? É Sergio, out sosis pété, la, i frit touzour, hein ? Fo lès ali bien frit. Fo lès ali bien frit. Mé lo sosis pankor pété. Pankor pété. Li di dan lo tan. É, akoz li di, montr koman. Lo plan amoin, apré, moin oblizé rakont ninport koi. Mi di pa rien, moin, la. Ah, ou di. Moin di sosis pété. Ouais, sé pa sosis pété mèm. Non, lé égréné. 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 Change de mot. Voilà, égréné, alors. Voilà. Non, Manu, égréné, le deuxième, engrainé. Vite. Ah, li lé konm... Lé ti égréné, non ? Bin. Non. Ah, bah, non, maï, maï grène. Maï grène. Ah, lé ti té dous, maï grène. Ah, grène maï. Mani la bone sézon. Mani la bone sézon, é sirtou, ma gingn piman. Fo dir amoin kan bann piman lé pré, hein. Fo défann amoin. Bon, fo mont in kou. Hein ? Ah, fo mont in kou. É bon, la. La, pa rien. La, ou la mèt koi, la, Sergio ? La, moin mèt zinzanm. Zinzanm, mé ou té fé mèt in ti pé zoignon osi dedan. Zoignon, ma fine mèt. La, mi larg lo zinzanm. É la, mi sa larg in pé lay pou bien afèr ali. Apré, mi larg lo brèd. Apré, ou larg lo brèd. Bin, apré, ou larg lo brèd. Lé pa konpliké, non ? Non, lé pa konpliké, mé fo konèt. Fo konèt. Bin, fo konèt. In ti pé lay, hein ? In ti pé lay, mé apré, in ti pé, parske lay, sé in afèr, lay, sé in afèr, fo in ti pé sa. Apré, touzour tourné shak instan, hein. Pli, non ? Bin, ranpli, oui, bin. Ah, ou ranpli mèm, ou mèt siro mèm, ouais. Non, bin, siro, sé in afèr lé vas. Lé vas. Na siro la fami, siro limonad, siro diskision, siro, bin, siro in ti rom. Ah. Oui, in ti rom, mé ti pa pèr. Siro. Alé, isi avèk, Yaron, li kashèt son vèr, li Ah, non, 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 non. Mésyé. Gardé, ouais. Hein, non, lé, nou la fé sèl, gard sa. Hein, mé ouais. Gard sa. Li kashèt. Oui, li, Yaron, li. Yaron. Non, sé pou dilué in ti pé lo san, voilà. Ouais, mé sé in gran timid, an fèt. Ouais, la mèt in ti pé brèd déza, pou tourné. Mèt in ti pé brèd. Tourné avèk koi ? Sé bien, hein ? Ou mank ? Ah, lo teknik, oui, bin. Lo teknik shinoi. Ah, lo teknik, oui. Son pépé té shinoi. Li na lavantaz. Son pépé té shinoi. Ceci explique cela, alors. Son momon vien di anou sa, son pépé té shinoi, donk li na lavantaz. Ah. Lo san i koz zordi la. Lo san i koz. Lo san i koz. Ah, dakor. Ah, oui. La, fo pa intéronp ali. Ah, intéronp pa li, nou, la, hein. Mé pé pa pé, ouais. Pé pa pé, koman mi rovien dan lo tan bien. Parske brèd i fonn bonpé, ouais. Ah. Donk, ou va mèt ankor, fur é a mezir. Apré, ou va tourn nout zafèr. Mé voilà, ou konpran. Eh, Dieu, vréman. Voilà. Julie. Oui. Mi film, mi film pa. Oui, ou film. Ou lé sir ? Bin, bien sir, ou film. Di amoin sa, son ti bot sekré. Bin, son bot sekré, sé mon bot sekré osi, alor. Ah bon, dakor, alor, sé sa ? Sé sa li la mèt dedan. Li la pa di rien, Sergio, li la pa di rien, li la mèt in ti pé la mazi dedan, la. In ti sèr mazi, bin. Hein ? In ti sèr mazi. Ou mèt ankor in pé, koman, avan, voilà, mont azot, la. Sa, sé lo sekré, alor. Apré, koman di, ou na fami shinoi. Sos d'uit ? Bin si, hein. Fo pa mèt de sèl dedan. Mé lé zoli, hein. Lé zoli, ba. La pa fini isi, hein. Normalman, sé in fé, i doi mèt in fé shinoi, sa. Koman lo zafèr, la ? Konm i di, oui. Teknik, teknik. Toto, sa i lé, toto, sa i lé. Bon, bon, mé di, la, sa va, ouais, sa va gouté, sa va dir si lé bon, si lé pa bon, la. Zot na lo droi di isi. Lé normal, rienk bann madam i mèt dori o fé toultan. Non, an tan normal, sé nou ki manz. Ah bon ? Ah oui. Ah. Tout la semèn, sé nou ki manz. Zordi, nou lès la plas pou Steve. Oui. Ah oui. Mé konm son ti sosis brèd lé bon. Ouais. Bin, nou lès ali fé. Mé an tan normal, sé nou ki fé. É la, ou lav dori la, hein ? Bin la, mi lav zis lo ri, moin. Parske mati pa tro for pou moin, moin. Ah bon ? Doz lo... Ou lav solman, sé pa ou ki doz ? Pou lo degré dolo, non, mi gingn pa. Gingn pa ? Non. Lé bon, alor. Basmati, non. Lé bon, alor. Ok. Bien, sa va, alor. É kosa la fé lo lapin ? I marsh ? Ah, i marsh bien. Ah, ou la mèt ali su lo gaz, astèr ? Hein ? Non, mé lo fé laba, mé mi kroi ke la fimé, apré, machin, amoin, i grat amoin, é... Ah, la fimé pa bon apré, bin. Moin, lo siman, la fimé, tousa, lé pa bon pou moin. Ah bon. É la, ou fé revnir ali mèm la, hein ? Ou fé revnir in pé. Ouais. Apré, ou di amoin kosa ou mèt dedan in instan, alor. Ouais, ok. Kaki ! Lé bon ? Si sa pa tout suit dési la, ah, mé voilà, la, i fo nou kraz in ti pé. I doi èt kèlkepar laba. É apré, kan... Fodra moin ékout bien. É la, ou fé in ti pé piman la, alor ? Non, ali i fé piman, moin mi fé lo sitron. Ah, moin sé lo fé piman. Mé kèl diférans ant lo piman é lo sitron ? Non, mé apré, mélanz lé dé avèk. Apré, mélanz lé dé apré. Mélanz lé dé avèk, shakinn son travay. Travay an ékip, alor, shakinn avèk... Voilà, an ékip, voilà. Inn i pil lo piman avèk de sèl. Konm ti di, inn i pil, lot i koup. Oh, François osi, hein. Mi éséy, mi éséy, hein, mé bon, sé konpliké, hein. Sé konpliké, hein. I komans a devnir konpliké, hein. Banna i travay a dé. Voilà. Sé konm in zanr piano a kat min. Ah, bin voilà. Oh la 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 la, sé difisil, hein. Mé mi èspèr ke la mizik va èt bone. Ah, mé mi èspèr osi. La, par kont, fo asé fin, hein. Ah, ou na in ti kouto, de tout fason, hein. Bin, i shanj pa lékip i gingn. Konm lézot, lo gro kouto laba, moin la pèr, mé pran mon, mi travay avèk sa, moin. La kal lé parèy, hein. Mé bon. Hein, pou asé lo pli fin posib. Sa, sé lanbians kréol, sa. Sa, non, mé sa, sé lanbians kréol. Sa lé mor, hein. Non, lé pa mor. Fo pa mèt lanbians kréol. Non, fo pa oublié ke se morso-la, la fé moin de sèt ané. An séga. Ah. Bon, mé la, in ti morso, la, lanbians kréol. La, in ti kou, rofé lo mur. Ladies and gentlemen. La fami lé la, atas sintir. Sé la ke sé bon. Ah bon ? Sa, sé lanbians kréol, lanbians sou tol. Lamour dan kèr, sé grav, nou lé fièr. Lanbians kréol, nou aport la salèr. Dan kèr nou bann frèr, san oublié nou bann sèr sa. Samdi matin, koté la gar, na in ti fanm i apèl Marie-Jeanne. Son non a fon pou li fé travay, pans mèm pa a son voizin. A mwin marmay, wi, mwin la fin. Lanbians konmsa, sa mi yèm bien. Apré in ti semèn travay, Marie-Jeanne i donn amwin kouraz. Donn ali, donn ali, donn ali, donn ali, donn ali, donn ali. Ah. Sa, sé lanbians kréol, lanbians sou tol. Lamour dan kèr, limit séga, wi, nou lé fièr. Lanbians kréol, nou aport la salèr. Mé la parti bat in ti karé laba, ou banna shanté. Ouais. Ah, ou la fine mèt zoignon dan out lapin, alor ? Ah oui. Rienk zoignon solman la mèt la, in ? Lé zoignon, lay, poiv, fine mèt poiv, mi mèt ali o débi osi, moin, poiv, la. Ah bon, ouais, tout sa fine mèt andan la, alor ? Poiv, konm mi fé frit mon kari, mi mèt poiv. Hein, dakor, la. Mé moin, out fé la, lé fèb, la, ou la bès lo fé ? Non, moin la bès lo fé. Ou la bès lo fé ? Ouais, moin la bès, parske moin la mèt lo foi dedan. Ah, kan ou mèt lo foi dedan, i bès lo fé, hein. Donk, hein, é la, ou la mèt in pé lo tin dedan. Ah. Sé in sivé o lapin. Ah ouais, an plis, lé bien frit roz, hein, ou la vi, hein ? Ah ben, karé, sé pa la bien, sé délisié. Oui, moin fine tro manz sivé, la mèm, mi shanj in pé, moin osi, parèy, tro de sivé. Tue le civet. Voilà, sé sa. Hein, Coco ? Sé sa, tro de sivé, tue le civet. Oui, pi shanj in pé, a la bièr, sé bon osi, sé bon. Voilà. Hein ? Sé lo sèl moman ou pé boir de la bièr san modérasion, sé dan lo kari lapin. Kari lapin, voilà. Voilà. Hein ? Konm i boir pa la bièr, donk sé lokazion. Voilà. Hein ? Sé bon. Eh, di amoin, èske mèm si i mèt la bièr dan lo lapin, i fé gonf lo vant ? Non, mi pans pa. Parske la bièr, pa bon, fo konprann. Parske ma fé yèr in kari stèk, ma mi la bièr dedan, an fèt, in kari stèk. Ma fé in stèk avèk du por é ma mi la bièr dedan. Ah. Na dé jan la bien émé, hein. Ah bon ? Ah oui. Ah. Donk, i fé pa gonf lo vant, mi kroi pa. Mé ou gingn kuiziné, non ? Ou gingn kuiziné, non ? Ah, a mé zèr, koman i apèl, oui. Banna i di konmsa, ou gingn ékri salad papay. Ben non, ben pétèt mi la zis fé la poz. É apré, ou gingn sosis antié. Ben, voilà. Ben, la proshèn foi, ou fé in bon kari fou, alor. Ah ouais ? Ben, si ou vé. Eh, lé zoli, hein ? Coco, ouais, lé zoli, hein ? Ouais. Koklé a la bièr osi. Hein. Lardon, dé ti lardon dedan, hein ? Voilà. An plis, a la bièr, moin, mi ador tout sak lé a baz de bièr dan kuizine, mi trouv i donn in super gou, donk, moin, mi lé fan. Dakor, alor. Voilà. Alor. É i déboush sa avèk lo dan. Mont amoin in ti pé koman ou fé la. Eh, di amoin, sé ki lo mésyé isi la ? Hein ? Sé ki lo mésyé ? Mésyé lé pa la. Mésyé lé pa la. Mésyé lé pa la. Sa, sé ma fiy, sa. Ah bon ? Dakor. Eh ben, erèzman, mésyé lé pa la. Parske mésyé la, li gingn kou d'dan. Non, non, mé défoi, fé avèk lé moiyin du bor. É lé dan, i kas pa. I kas pa. Lé bon, alor. Na labitid. Na labitid. Oui, moin, na labitid, hein. É mé sa dan lo bak frizidèr, parske... Li di, moin la oubli in afèr, la. Oui, èl i vien mèt in pé de safran dedan. Sé bon. Konm la koulèr de shové. Konm la koulèr de mé shové. Ah bon ? É shové la, i shanj an fonksion dé kari ke ou fé tou lé semèn, non ? An fonksion de kari, an fonksion de mé zémosion, an fonksion de mé zéta d'am, voilà. Ou shanj de shové. Donk, sé Julie Caméléon. Mi shanj pa de shové, mi shanj de koulèr de shové. Oui, la proshèn foi, pétèt sra in pé rouz bordo, mi ézit in pé la. Coco, ah, osi, mintnan, fo pran la mod, ah, osi, shanj in ti pé. Hein, Coco, zot dé la, mintnan, la. Voilà, voilà. Nou la kopié. Nou la kopié. À force d'être ensemble, ben, on se dit, ben, pourquoi pas tester ci ou ça. Non, mé Coco, ma di aou in afèr, hein, avan yèr, li té blonn. Ah oui, kan li la arivé la, hein, ma di, mi mèt pa li dan télé si li lé blonn konmsa. La parti fé bèt tout suit konmsa, la, Mon kouzin Johnny, Marie-Ange, mi fé azot in gro bizou. A pa vou koifir. Donk, moin, mi ador azot. Mé la proshèn foi, di ali mèt pi blonn konm la. Non, mais ça, c'est parce qu'on a voulu vraiment tester, mais c'était vraiment trop flashy. Donc, Johnny, on l'a repris, hein, ainsi que Marie-Ange. Donc, gro bizou azot. Mi ador sak zot i fé. Voilà, la sé myé. É, i mèt in ti pé romarin laba. Sa va alé, ouais. Mé bon. Sa romarin la kour, sa ? Ben. Ah. É romarin i donn in ti gou in ti pé pli métropolitain. Sétadir ke dan kari, konm par égzanp lagno, lapin, tu vois, ben. Hein. Fo lièv, sa la, in ti pé de romarin, i fo parfimé. Ya. Ah, lé viann fort konmsa, i mèt romarin dedan. Ouais, ouais. Mé le tang osi, mi poz amoin la késtion, donk otan mèt osi in pé de romarin dan le tang. Le tang. Le kari tang. Kari tang. Kari tang, mèt in pé romarin. Ba oui. Poukoi pa ? Le rom, i mèt siro, i mèt romarin. Mi manz, mi manz, mi gout, voilà. Bonpé de siro. Mèt bonpé siro dedan ? Mèt bonpé de siro dan le kari tang. Ah, oui, sa, oui, hein. É ke banna laba, lanbians, koman i lé lanbians la kour laba la, hein ? Hein ? Lanbians sou tol, hein ? Sergio, sé in pé lanbians la, hein ? La, nou lé dan in bordèl. Mi di aou, vien la, néna, laba, la, kan shanté, na pa. Isi, i spas konmsa. Mé, mèt sa bien dan zot tèt. Tou lé week-end lé konmsa. Tou lé week-end, dirèk. Tou lé week-end. Donn pa ladrès, alor, donn pa ladrès, hein. Ah non, non. Si ma donn ladrès, banna va vouloir ni, hein, pa bon, pa bon. Mé, ma di in trin, fransman, la vérité. Shé momon, i fé kui, ba, lé, mé i aprési. Voilà. Eh, an parlan de bobo, bobo, la fé dan son min la, hein. I fo kas in pé le machin. La ousa déglas ali la bièr, hein. Sa déglas ali la bièr. Voilà. In ti shoupine antié, hein ? Oui, apré, talèr, nou romèt in ti pé. Talèr, nou romèt in ti pé. Non, mé i dépan la grosèr de la pèr. Ah, ben oui. Sa lé gro, sa, la, hein. Voilà, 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 hein, hein. Sa va, Julie, bien sûr. Oui, ben, la, mi rogard. Ou na in super tin, la, hein, sa va, hein. Le makiyaz, té bien fé, hein. Ah, ben, mèrsi, sé zanti. Atann, rogard amoin in kou, la. Ouais, sa va, lé bon. Ouais, ouais, ou la makiyé aou dan loto ankor, konmsa, se matin. Oui. Sé in makiyaz de loto. La près amoin, mi té oblizé fé avèk lé moiyin du bor. Makiyaz voitir. Fine abitié mintnan. Nou abitié, non ? Fine abitié, makiyaz voitir, hein. Bon, la, moin fors le fé, mi kouv ali in instan. La, ou fors in ti pé le fé. Mi kouv ali in instan, apré mi mèt in pé dolo, é apré, kan sa fé, nou romèt ankor in ti pé de bièr. Ah, in ti pé de bièr a la fin, hein ? Ouais. Apré, lé bon, hein ? Ouais. Le kouvertir, sa i lé. Ou la pèrd kouvertir, mami ? Si, grav pa pou yo. Ou la pran mon kouvertir, lé vot, sé in kouvertir spésial, ou ? Sergio, ou grat pa le boyo parske ou la pran son kouvertir. Sé le pli zoli marmit ke néna. Hein ? Li la pran mon kouvertir. Ah, li la pran kouvertir. 38, 38. Donk, ma mèt isi. É pas. La, pa in sousi. Ma rès in ti pé avan pou bien anlèr. Apré, ou mèt la. É la, li la kui pandan in bon bout de tan, hein ? Bon, par kont, mi èm pa sa dedan, moin, sa. Sa, bann fèy la, ou anlèv, hein, ben, le tin, la, hein ? Ben, mi anlèv sa, oui. Voilà, hein. Manzé fé pli prop. Voilà. Julie, ou la gouté ? Ah, non, mi la pa gouté, mé mi vé manzé. Ou vé manzé ? Mi vé manzé sèt dori. Eh, demoun la pa asé kritiké su Facebook, la di sa, sa i kui toultan la fin. Ben, sa ti pé kritiké, kritiké. De tout fason, la, sak i kritik la, li la pa fé myé. Donk voilà, moin, mi èm manzé é moin, mi asim, mi asim. Eh, oui, ou asim. Konplètman. Ouais, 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 ou té gaté par la natir, ou konparé a... Mi asim konplètman ke mi èm manzé. Voilà. Mé moin, mi gout pa le matin, moin, moin pa abitié. Oui. Mi èm pa d'ayèr. Mé kan i ariv, mé i koné, non, kan, déza, mi manz pa a lèr, mé kan mi manz, mi manz bien. Bien sir. Ah, voilà. Ah oui. Voilà, on se comprend, ben voilà. Ah, osi, ou manz bien, bien. Ben oui. Manz bien. Voilà. Voilà. De tout fason, bien manzé, sé osi bien viv. Le secret de la vie. Sé bien viv. Voilà, bon. La, mintnan, ou anlèv out marmit su le fé, la, alor. É voilà, la pi fé. Voilà. Lapin, la bièr, lardon. Lapin, la bièr, o lardon. Lardon. La, bon, sa la fini. Apré, tout sa lavé. Sa, sé Sergio la fé sa, hein ? Sosis brèd, Sergio la fé. Sergio la fé, sosis brèd. Hein ? É ariko rouz. Ariko rouz, sé moin la fé, hein. Dakor. La, le shevakine lé ankor dan laba. Mé bon, OK, alor, nou va oir si nou va shevakine apré, hein. Apré, nou na de ri, la. In gro marmit de ri, sa. Pou tout sa demoun la, i fo sa, hein. Moin la ashté sa kan Steve la marié. Ah bon ? Kan Sergio la marié, ou la ashté sa ? Julie. Oui. Ben, lé bon, la, nou pas a tab in instan, alor. Lé bon ? Tout lé pré ? Ben oui, sos piman i mank. La sos sitron ? Ah, la sos sitron, la. Apré, nou na piman konfi laba, piman laba. Dakor. Lé bon, Sergio, lé fini, lé bon. Non, mi di konmsa. Bon, sé sa, sé in ar. Ah. Zot la pa filmé vréman, é zot la pa film le sos. Filmé, nou, hein. Filmé, ou té pa la. Eh ben voilà, zot la vi koman i fé. Sa, sé le sekré. Mintnan, sé le dozaz. Ah bon ? Bon, néna kan ou koné. Ah, ben. Ben voilà, voilà. Bon, Sergio, sa manz, alor ? Ben, alon manzé, alon manzé. Bon, alor, OK. La pa arivé, pa arivé. Sa, sé le shevakine. Le parti fé laba dedan. Hein ? Moin la fé laba dedan parske déor, la tro de van é... Shevakine, brèd sosis, laba, néna koi ankor ? Atann, mi trouv pa. Ou pa vi lo lapin ? Lo lapin, lapin a la bièr, sé sa, non ? Bin. É sa la, sé lo mayi. Lo mayi, ou pé gréné. Boukané. Ah ouais, mi voi sa. Fo pa zone télé. Ladies and gentlemen, SRJO. Listen tight, watch out the fire. Sé bon, sé sa, lé bon. Mé sa, sa va, sa va. Voilà, hein. Ah, sa, sé piman, koté sa, oh. Sa, pa moin la fé lo piman. Mé sa, sé in piman danzéré. É, ou koné sa, sé ki ? Sa, sé Yola. Oui, Yola, mi koné Yola. Bin, sa, sé lo gars i zoué la batri pou moin. Fransman, respé. Parske la, respé. Mi koné pi Yola. Ah, osi, koi, sé moin konm si mi koné pi. Ah bon ? Non, mé Yola, dèrièr, ba, konmsi promié foi ou koné moin, hein ? Voilà, voilà. Eskizé-amoin, eskizé-amoin, eskizé-amoin. Ah, non, ankor rotar, non. Ah, li koné moin. Alé, mé bon apéti, la. Mèrsi. Ah, osi parèy. Bon, prézant azot in frèr amoin. Ouais. John. John. Oui, bonjour. Bonsoir. Ouah, sa, parske la, bonjour. Ah oui, lo soir. Mé moin, pi tro klèr isi, moin. Ouais. Bravo, la limièr, sa, lo sistèm, moin. La, sa, sé in gars la pou moin, té, mi la krwé atèr. Ouais. Ke Dieu nou pardone, mé lé konmsa, la vi lé konmsa. Mé par kont, la, mi sa fé in trin. Gard sa, gard sa, hein. Gard sa. Hey, lézami, tibili pip pip ! Tibili pip pip ! Tibili pip pip ! É la fami ! É la fami ! Bien sûr, nou retrouv. Sa, sé mon lanbians. Ah, nou retrouv la proshèn foi. Big up. Sur Piment TV. Hey, Piment TV. Atann, sintir mèt kas. Alé, bon. Hey, John lé la osi. É tout la fami dèrièr, regard, hein. Mani, sé tout lé zistoir lé la. É lot koté osi laba, laba osi néna. Alé, nou retrouv la proshèn foi. Atann, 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 atann. Ouais, ouais, ben, ben, bon. Tibili pip pip. Ouais. Tibili pip pip. Ouais. Ou la vi koman i spas isi ? Oui, ouais, ouais. SRJO. Mèt siro, momon, mèt siro. La ou nou té pa. Ou koné koman sa fé, vien. Mé ma di in trin, vien oir. Ou va oir koman fé pandan 20 an de karièr. Big up azot. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.